También puede ser. Pero es que es como una sensación de tener gases dentro del cuerpo. Como si lo de los bebés. No lo sé, amor, pero es esa sensación de tener el pecho hinchado y... La isla de la gaviota. Oh, qué pasa eso ahí. De que vine, pero no me acordaba bien de todo. Yo vine una vez con lo de kayak. Y hay una cascada en una parte. Hay una cueva. Cacho de ola. No me lamente, sigo paciente, cuando me